Khopal kaham. Volunteer. Nono belai kheno hambai chini media takhuk chwngno. Tini chini TWF Hachibani fifth foundation day, 6 tarik June. Hwnkhe obo chwng tini 17 Backward Jola John Bijoy Nagar ni wngwi chwng o jaga Noai Auditorium Hall o obono tini celebrate khlainani thangwi tongo. Chini bisingo tini borom gwnang MLA, borom gwnang Biswajit Koloi phai sokphaijak. Tei otro elakani chini former EM rok hai sokphaijak, befitting manner o chwng program khlaiwi thang tongo. Chini TWF ni president bo tongo. Kaham khlaiwi naithok khlai chwng tini khlainani bagwi chaitolai tongo. Obo khe bo jaga biyang biyang area ni phai o tini? O jaga chini motamuti 17 Backward Jola John Bijoy Nagar o 20 ta VC tongo. Hwnkhe 20 ta VC ni bisingo nini Golaghati, 17 Golaghati bo khopjago, ayang ni bo sokphai o jaga. Hwnkhe nini Khoyerpur ni bo tongo, 12 Takarjala ni tongo. Abo hai khlaiwi charta assembly constituency ni kisa kisa khe naharjagwi 20 ta VC, obo hwnkhe 17 Backward Jola TTAADC ni constituency, obo ni wngwi obo tini celebrate khlaijak. Tini nograi to chini kwbangma guest phainani kok. Hwnkhe tabuk at present sokphaikha chini borom gwnang MLA, 12 Takarjala ni chini borom gwnang Biswajit Koloi, honorable MLA bo sokphaijak. Hwnkhe twrwk twrwk bwrwi rok bo jotono phai tongo. Abono karwi chini TF ni protinidhi rok phai sokphaijak, tarpore nini TWF ni protinidhi rok phai sokphaijak, prai almost 70-80% guest rok chini phai sokphaikha. Just tabukno chwng bisingo habwi chini program bo chengnai. Tini ang belai kheno kha kaham yapharo jotono, chini sara Tripura ni chini joto TWF rokno chini bubagrano khulumung yapharmani bisingtwi borokno bo ang belai kheno kha kaham yapharo. Tei chini jara Tipra Motha wng tongnai, chwng khe three in one asole. Jara Tipra Motha, TWF, YTF joto tongnai rokno tini ni salo belai kheno ang kha kaham tei chobani chibai yapharo. Bwskang salo chwng teibo thansa khlaiwi agogwi thanglainai, chini je manthai sokthai rokni bagwi je movement khlaiwi tongmani abono manya sak chwng o jaga sakthari samung khlainai, Maharajano logi rwnai, thansa khe tonglainai. Obono ang message rwna muchungo. Hambai.